Pahlawan tidak dikenal. Tahu-tahu sudah tobat dia. 10 tahun yang lalu, dia terbaik. Tetapi bukan tidur, sayang. Sebuah lubang peluru bundar di dadanya. Senyum bekunya mau berkata, kita sedang perang. Dia tidak ingat bila mana dia datang. Kedua lengannya memeluk senjata. Dia tidak tahu untuk siapa dia datang. Kemudian, dia terbaring. Tapi bukan untuk tidur, sayang. Wajah sunyi, setengah tergundah, menangkap sepi pedang senja. Dunia tambah beku di tengah derap dan suara menderu. Dia masih sangat muda. Hari itu, 10 November, hujan pun mulai turun. Orang-orang ingin kembali memandangnya sambil merangkai karangan bunga, tapi yang nampak wajah-wajah sendiri yang tak dikenalnya. Sepuluh tahun yang lalu ia terbaring. Tetapi bukan tidur, sayang. Sebuah peluru bundar di dadanya. Senyum bekunya mau berkata, aku sangat muda. 1955.